Hai takute buksong bahai tangbai khakhayu kahamna tongmaya hnei ngai tini norok joto dusano saimana tini hingga Hangwrai Bazar ngai tini joto jagana bazar ne hai dana ngai borok tini belai no bangnai ngai tini hingka wak bahanni mela haisi tini mangso muiso belai no bangnai hai da ngai angka tini thangui tongo Hangwrai Bazaro ngai thai hingka khwai tulai sikor bazaro ngai thanamko belai no excited ringjak kokbi sair kerei let's Hangwrai Bazar Engkai takute buksong ang finally tole sugar bazar paisho paikya mo tinin video hingka boys orma khaike do tamni hingkai borok belek kabang ni gunui kese sato gani gunui mo video boys orma khaikya hingka paisho bagin ro ang noguni makhna mo hingka tole sugar ni mukudin khola nari o jaga busu borok bakai no mukudin khola wa ekdom thana ni himna ni ekdom kosto ongsuka ekdom hibi him to gene kesem ni gunui ekdom tight ni to kai ki borok bangso ka haisi o mukudin hari o jaga asuk borok bo jaga ni ba burung khaikya mukudin palen bugai o mukudin khola ba hai ni borok belai borok bang haisi tini akon Hangwrai Bazar singke ba borok bang nai diba hai diba na ekdom borok bang hamuk ding kholawa Engkai takute busong taboke ang mangso khola paisho paikya mo mangso khola ni asol seka yang ungklo sido ai ungklo jaga sa yang ge yang gari station tot pungtha ga haisi mongar station tomase mongar station takai tot pungtha ke mangso a hin tot pungtha ga haisi borok bai monte bangkha nari uma thailap kore bo jaga ni borok asu paikya mane time ungruk di borok ungruk borok bang ruk se ekdom borok ke marka bangkha haisi hasa ni borok ekdom paikya haisi otule sugo bazaro tini belai ni borok bangkha engkai otula sigor ni norok saimana musungka na otula sigor mangso red busuk engkai saikhana rebona otula sigor ni mangso red tabuk soli tongo o jaga khai mane 300 ba 350 high rate fix soli tongo mane boineke kharamani 400 honoi engkai otula sigor ka 400 ya 300 350 high rate fix soli tongo ekdom borok bangka haisi bo jaga na so borok phakya samaya ekdom akon Hangwrai singkai borok banglan le hai diba na to borok janane dukhu kosto na pogoi mane tonto tosa ke hatingna phayo hai diba Kai tini belai ne borok bangkha ekdom sailap kore aske borok bangkha ekdom sailap kore kai ang tabok mo video ni boys on khainai norok tule sugar bazar bahirong nai giri Anda bono biji sisane. Tinso mangso. Oke tete biji aja. Engka yang okai wak bahan kulo yang gei temas wak sogi mak mongkhan nore yang nugui ni mangkhana akon borbang khabla wak bahan kulo yang no ozon no
yang khairi kholo ko asa boros krin hari akon hangrai bele hangrai purukai mang humui so mungkitun khola simisi borok yang riu khasa kam nang gono yang riu khasa borok kring thangu yang riu kha ekdom nahari yang ri phasing ekdom borok keseng thanani himnani ekdom borok ekdom aram ekdom phaisi gai tahote buksong tini mosunung sinai gan nor tau phone o channel no subscribe khai ka subscribe khanadi tai like comment share khana tabok di gai totono happy hangrai